Da li ste znali da ako otvorite ChatGPT-u date zadatak da izradi tablicu sa, na primjer, 365 citata Bude, koju poslije možete kopirati, kad ste je kopirali, je uvedete u jednu Google Sheets tablicu, u Canvi koristeći funkciju Bulk, izradite 365 slika za, na primjer, Instagram, te podatke povežete sa make.com koji služi za automatizacije, možete automatizirati vaš Instagram unaprijed za cijelu godinu. Tutorial za automatizacije možete naći na Robonakec Balkan na YouTube-u i ako kliknete na link, doći ćete u naš community i akademiju za automatizacije i umjetnu inteligenciju, unutar koje se nalazi i akademija sa šprancama za automatizacije i lekcijama i objašnjenjima. Pridružite nam se da biste i vi automatizirali poslove u vašem životu.